Good morning, students. Today in this video, I am going to teach you chapter 2, The Thief Story, which was composed by Ruskin Bond. Here in the story gives a very important message. There is a small time when thief who befriends a struggling author in the plans of making a still, whose name is Anil, and the thief name is the Hari Singh. Anil, the struggling author, who is a good fellow and who wants to teach Hari Singh how to read, how to write, and gradually Anil develops trust in Hari Singh. But Hari Singh has been waiting for the right moment to arrive to make a killing by doing what he best at. So after stealing money from Anil, Hari Singh tries to go away forever, but some inner voice stops Hari Singh from doing so. So he returns to Anil because he wants to live a respectful life, a life which was full of respect. Anil does not show that he knew about the action, the incident which he had done, and accepts Hari Singh with open arms. Thus, a well-intentioned person tries to reform a teenager, a thief who had diverted from the correct path. Read and find out. Who does I refer in the story? What is he a fairly successful hand at? What does he get from Anil's in return for his work? I was still a thief when I met Anil, and thought only 15, I was an experienced and fairly successful hand. Anil was watching a wrestling match when I approached him. He was about 25, a tall, lean fellow, and he looked easy-going, kind and simple enough for my purpose. I hadn't had much luck of late and thought I might be able to get into the young man's confidence. You look a bit of a wrestler yourself, I said. A little flattery helps in making friends. So do you? He replied, which put me off for a moment because at the time I was rather thin. Well, I said modestly, I do wrestle a bit. I was still a thief. So here the story begins from the point where two main characters. One is the Anil and second one is the thief. And thief is the narrator of the story. So I was still a thief. The narrator is saying that he was pretty good at stealing. I was a thief. मैं अभी भी thief हूँ. When I met Anil, जब मैं अनिल से मिला, and though only 15, मैं सिर्फ 15 साल का हूँ, I was an experienced and fairly successful hand. और मैं बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हूँ. आई एम गुड एट स्टीलिंग चोरी करने में वो बहुत एक्सपर्ट है. अनिल वॉज वॉचिंग अ रेसलिंग मैच. अनिल एक रेसलिंग मैच देख रहा है. व्हेन आई अप्रोच हिम, जब मैं उसके पास गया. सो अनिल वॉज वॉचिंग अ रेसलिंग मैच व्हेन द थीफ अप्रोच्ड हिम. ही वॉज अबाउट 25, अ टॉल लेन फेलो. वो एक लंबा सा लेन मीन थिन, पतला सा उसका फेलो फ्रेंड है जो कि 25 ईयर ओल्ड है. ही लुक ईजी गोइंग. वो बहुत सिंपल पर्सन लग रहा है. ही वॉज अ टॉल, लेन एंड ईजी गोइंग मैन ऑफ 25 ईयर ओल्ड, काइंड एंड सिंपल इनफ फॉर माई पर्पस. और वो बहुत सिंपल पर्सन है. एंड आई थॉट दैट ही वॉज अ वेरी सिंपल पर्सन एंड द थीफ I hadn't had much luck of late and thought I might be able to get into the young man's confidence. So the thief had not committed any theft in the past few days as he did not get a chance. So he thought that Anil would be a good man to steal things from. तो अनिल एक सिंपल मैन है, उसके यहाँ चोरी की जा सकती है. So he thought about getting comfortable with him. तो वो सोच रहा है कि वो उसके साथ comfortable हो जाए. And then thief commented on his look. तभी वो उसके looks पर कमेंट करता है, उसे बताता है, you look a bit of wrestler yourself. आप तो wrestlers की तरह लग रहे हो. I said, मैंने कहा.
अनिल को कहा थीफ ने। अ लिटिल फ्लैटरी हेल्प्स इन मेकिंग फ्रेंड्स। तो थोड़ा सा फ्लैटरी उसकी प्रेजिंग करता है, तारीफ़ करता है। सो ही सेड टू विन दिस, उसने ये सब कुछ इसीलिए कहा ताकि वो उसका कॉन्फिडेंस अर्न कर सके बाय फ्लैटनिंग है। सो डू यू, ही रिप्लाइड, विच पुट मी ऑफ फॉर अ मोमेंट बिकॉज एट दैट टाइम आई वॉज रादर थिन। और उस टाइम वो उसको जब उसने रिप्लाई दिया, अनिल रिप्लाई दैट इवन द thief looked like a wrestler, which offended him as he was very thin at that time. So do you, he replied, which put me off for a moment because at that time I was rather thin. So Anil replied that even the thief looked like a wrestler, even मैं wrestler की तरह लग रहा हूँ, which offended me him, जिससे मुझे बुरा लग रहा है as I was thin at that time, क्योंकि उस टाइम मैं बहुत पतला हूँ. Well, I said modestly, I do wrestle a bit. What's your name? Hari Singh. I lied. I took a new name every month that kept me ahead of the police and former employees. So, well, I said modestly. Modestly means without vanity or anger. बिना anger और vanity के, बिना घमंड के. That is modesty. So मैंने बिना बिल्कुल I do a wrestle bit. मैं थोड़ी बहुत wrestling करता हूँ. I do a wrestle bit. So what's your name? आपका नेम क्या है? हरी सिंह. I lied. Again मैंने झूठ बोला. I took a new name every month, क्योंकि हर महीने वो एक नया नाम लेता है. The narrator used to change his name every month. Why? That kept me ahead of the police and my former employees. To escape me from the police and from my ex-employers, ताकि मैं बच सकूँ पुलिस से और मेरे former employees से. So after the introduction के बाद Anil talked about the well-oiled wrestlers who were grunting, lifting, throwing each other about. I did not have much to say. Anil walked away. I followed casually. So after this introduction, इस introduction के बाद then they started talking about the well-oiled wrestlers. Well-oiled wrestlers से बात करी who were grunting, lifting. Grunting is making a low guttural sound which was made from the throat, lifting and throwing each other. And I did not have much to say and walk away. I followed casually. So then the thief replied that they started talking about the well-oiled wrestler whom they watched on the screen. वो उसके बारे में बात करने लगे, उन wrestlers के बारे में जो कि स्क्रीन पर well-oiled लगाए हुए, लिफ्ट करते हुए, throwing each other, एक दूसरे को फेंकते हुए नज़र आते हैं. I did not have much to say. मुझे इनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बोलना. अनिल walked away. अनिल वहाँ से चला गया. I followed casually. मैं भी उसके पीछे आया. Hello again, he said. I gave him my most appealing smile. उस टाइम उसने स्माइल करते हुए कहा, I want to work for you. मैं आपके लिए काम करना चाहता हूँ. I said, but I can't pay you. लेकिन मैं आपको इसके लिए पैसे नहीं दे सकता. So Anil told him that I would not be able to pay you for his work. So narrator approached him, the thief approached him with the most appealing smile that he could do work for him. He wanted to work for him, कि वो उसके लिए काम करना चाहता है, लेकिन वो उसको उसके बदले पैसे नहीं देगा. I thought that over for a minute, perhaps I had misjudged my man. I asked, can you feed me? Can you cook? I can cook. I lied again. If you can cook, then maybe I can feed you. He took me to his room over the Jumna street shop and told me I could sleep on the balcony. But the meal I cooked that night must have been terrible because Anil gave it to a stray dog and told me to be off. But I just hung around, smiling in my most appealing way. He couldn't help laughing. As Hari was not expecting this reply, Hari expect नहीं कर रहा था. And he thought over for a minute. So he was thinking hard. वो बहुत गहरा सोचने लग गया. But I had misjudged my man. So he thought that he had misjudged man. उसने इस इंसान को सही से नहीं पहचाना. I asked, can you feed me? क्या आप मुझे खाना दे सकते हो? क्या आप मुझे खाना खिला सकते हो? So can you cook? तो narrator बोलता है, क्या आप cooking करते हो? So first the narrator asked if he could feed him, to which Anil instantly said if he could cook. कि हरी से पूछा क्या आप कुकिंग कर सकते हो? So Hari lied, I can cook. I lied again. दोबारा से उसने झूठ बोला. If you can cook, then maybe I can feed you. So अगर आप
कुकिंग कर लोगे तो डेफिनेटली आई कुड फीड यू, तो वो आपको खाना दे सकता है। ही टुक मी टू हिज रूम ओवर द जमुना स्ट्रीट एंड देन अनिल टुक हिम टू हिज हाउस, वो अपने उसके घर लेके गया, रूम पर लेके गया, विच वॉज अवर जमुना स्वीट शॉप, जो जमुना स्वीट शॉप के वहाँ पर ऊपर है। एंड टोल्ड मी, और मुझसे कहा, आई कुड स्लिप ऑन द बालकनी, मैं सो सकता हूँ कहाँ पर, बालकनी में। ही कुड स्लिप ऑन द बालकनी। द नाइटर सेड दैट द मील दैट ही कुक मस्ट हैव बीन टेरिबल, सो बट द मील आई कुक माइट मस्ट हैव बीन टेरिबल, वो बहुत ज़्यादा टेरिबल हो सकता है, बिकॉज अनिल गेव इट टू अ स्ट्री डॉग, क्योंकि वो उसे जो इधर उधर घूमने वाले डॉग्स हैं उनको खिला देता है, जो फालतू घूमते रहते हैं इधर से उधर उनको दे देता है। एंड टोल्ड मी टू बी ऑफ, और वो बोलता है कि अब आप जा सकते हैं। देन ही टोल्ड हरी टू गो, आप जा सकते हैं। एंड स्लिप बट हरी डिसाइडेड टू स्टे फॉर ए वाइल, लेकिन वो सोचता है कि थोड़ी देर यहीं रुक जाता हूँ, बट आई जस्ट हंग अराउंड, वहीं रुकता है, स्माइलिंग इन माई मोस्ट अपीलिंग वे। एंड ही वॉज स्माइलिंग टूवर्ड्स हिम, और वो स्माइल करता है उसकी तरफ। एंड ही कुडंट स्टॉप लाफिंग लुकिंग एट हिम, और उसकी तरफ देखता है, वो तब अपनी हंसी रोक नहीं पाता है। आफ्टर सम टाइम अनिल पेटेड ऑन हरीज हैंड, अनिल उसके सर पर अपना हाथ फेरता है। एंड सेड नेवर माइंड, कि बुरा भी मत मानिए। एंड टोल्ड हिम नॉट टू माइंड, आई विल टीच यू हाउ टू कुक, कि कैसे खाना बनाया जाता है। ही आल्सो टॉट मी टू राइट माई नेम, और वो मुझे ये भी सिखा देगा कि किस तरीके से अपना नाम लिखते हैं। आल्सो टोल्ड हाउ टू राइट हिज नेम एंड टोल्ड हिम सेड ही वुड सून टीच मी टू राइट होल सेंटेंस टू 8 नंबर्स, इवन ही वुड सून टीच हिम टू राइट सेंटेंसेस लिखना सिखा देगा, एंड हाउ टू 8 नंबर्स, किस तरीके से नंबर ऐड करते हैं। आई वॉज ग्रेटफुल, और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। हरी वॉज ग्रेटफुल, आई न्यू दैट वंस आई कुड राइट लाइक एन एजुकेटेड मैन, there would be no limit to what I could achieve. So Hari was grateful for what Anil had planned, कि अनिल ने जो भी प्लान किया, as he knew that there would be no limits to his work, कि उसके काम की कोई लिमिट नहीं है। To work once he knew how to write, अगर उसे पता चल गया कैसे लिखा जाता है, वो उससे सब कुछ सीख जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ। And Hari was grateful for Anil, what he had done for him, and he got to know that there would be no limits to his work once he knew how to write. So Hari started enjoying working under Anil. So he used to make tea for him. It was quite decent working for Anil. So he got excited when he was working for Anil. I made the tea in the morning and he used to make tea for him in the morning. Then would take my time buying the day supplies and then used to go out to buy groceries for the day, और घर के लिए सामान खरीदने के लिए वो जाता है। यूजुअली मेकिंग अ प्रॉफिट ऑफ अबाउट ₹1 a day. Even he also keep ₹1 in his pocket every day from the money he used to spend on the daily grocery. वो उनमें से ₹1 भी बचाता है, जो ग्रॉसरी का सामान लेने जाता है उसमें से वो ₹1 निकाल कर रख लेता अपनी पॉकेट पे। एंड आई थिंक ही न्यू, और मुझे लगता है कि उसे पता है, आई मेड अ लिटिल मनी दिस वे बट ही डिड नॉट सीम टू माइंड। आई थिंक अनिल न्यू दैट ही टुक ₹1 एवरी डे बट ही डिड नॉट माइंड, ही वॉज फाइन विद इट, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अगर मैंने उसका ₹1 अगर वहाँ से लिया भी है तो। Anil made money by fits and starts. He would borrow 1 week and then the next. He kept worrying about his next check, but as soon as it arrived, he would go out and celebrate. It seemed he wrote for magazine, a query to make a living. So Anil did not have any regular income, as he used to earn money by doing different activities. So Anil regularly, fits and start mean irregular. So Anil didn't have a regular income source, उसका regular income का source कोई नहीं है। He would borrow 1 week, एक दिन वो उधार लेता है and lend the next, और फिर next को उधार करता है। He kept worrying about the next check, और फिर वो बाद में worried, वो बहुत ज़्यादा टेंशन में रहता है कि कब next check आएगा। So he used to be worried about his paychecks all the time. But as soon as he would receive a check, लेकिन जैसे ही वो चेक मिलता है उसे, he would go out, वो चला जाता है and with friends and celebrate, और celebrate करता है। And it seems, और ऐसा appear होता है that he wrote for magazines, शायद उसने कुछ magazines के लिए लिखा था, he used to write for magazine
अ क्वेयर वे टू मेक अ लिविंग, और ये अजीब तरीका है, क्वेयर माइंड स्ट्रेंज वे टू मेक अ लिविंग, कि अपनी इनकम का सोर्स ये थोड़ा अजीब तरीका से लगा। तो नरेटर्स को ऐसा लगा इट इज़ अ स्ट्रेंज वे टू मेक मनी का मतलब मनी अर्न करने का एक डिफरेंट तरीका। One evening, he came home with a small bundle of notes saying he had just sold a book to a publisher. At night, I saw him tuck the money under the mattress. So one evening, the narrator thought that suddenly one evening, Anil came home with some money. Anil कुछ पैसों के साथ घर आया. Told Hari that he had just sold a book to the publisher. उसने कहा publisher को से एक book बेची है. At night, उसी रात I saw him tuck the money under the mattress. और उसने देखा that he was putting the money there. Anil put the money under his mattress and it was observed by the हरी, और ये सब कुछ हरी ने ऑब्जर्व किया कि उसने मैट्रेस के नीचे कुछ पैसे रखे। I had been working for Anil for almost a month and apart from cheating on the shopping, had not done anything in my line of work. I had every opportunity for doing so. Anil had given me a key to the door and I could come and go as I pleased. He was the most trusting person I had ever met. So I had been working for Anil. वो अनिल के लिए काम कर रहा है, ऑलमोस्ट 1 मंथ हो गया उसको अनिल के लिए काम करते हुए। So apart from cheating, so he had not cheated him. उसने उसको अभी तक चीट नहीं किया है। Had not done anything in my line of work. I had every opportunity for doing so. Even उसके पास हर opportunity होती है। The narrator also had an opportunity to steal, as Anil had given him the key of his room. क्योंकि अनिल ने उसको उसके रूम की दे रखी है। And I could come and go as I pleased. और मैं कभी भी आ सकता हूँ, कभी भी जा सकता हूँ। And he was the most trusting person I had ever met. Even Anil is the most trusting person. बहुत ज़्यादा trustworthy person है। I had not been trusted upon anyone else in my life. So and that is why it was difficult to rob him. It is easy to rob a greedy man because he can afford to be robbed, but it is difficult to rob a careless man. Sometimes he doesn't even notice he has been robbed. That takes all the pleasures out of work. So and that is why, और इसी वजह से this was the only thing that stopped Hari from stealing, as Hari thought it is a very easy to rob a greedy man. क्योंकि बहुत ईजी होता है ग्रीडी मैन को लूटना, बट इट वॉज डिफ़िकल्ट टू रॉब अनिल। ये डिफ़िकल्ट है अनिल को लूटना। क्यों? क्योंकि वो बहुत ऑनेस्ट पर्सन है। बिकॉज इट इज़ ईजी टू रॉब ग्रीडी बिकॉज ही कैन अफोर्ड टू बी रॉब। बिकॉज इट इज़ ईजी टू रॉब ए ग्रीडी मैन बिकॉज ही हैज़ ए कैपेबिलिटी, उसकी कैपेबिलिटी है, और मनी टू गेट रॉब एज ही नो रॉब वट ही हैज़ लॉस्ट, बट अ केयरलेस मैन लाइक Anil. There was no use to steal, as they sometimes don't even know that they have been robbed. Even it is difficult to rob a careless man. Sometimes he doesn't even notice. वो notice भी नहीं करते हैं he has been robbed, कि उन्हें लूटा गया है। That takes all the pleasure out of work. और ये सारा pleasure ले लेती है। मतलब आप कह सकते हैं कि he knows that when he has lost, but he has a careless man like Anil there, and they sometimes don't even know that they have been robbed, कि उन्हें लूटा गया है। And Hari feels that when someone doesn't come to know that he has been robbed, अगर किसी को पता चलता है कि उन्हें लूटा नहीं गया है, he hasn't been robbed, there's a no fun, कि कुछ भी फन नहीं बचता है, कुछ भी enjoyment नहीं मिलता when you rob someone and he doesn't realize this, even he doesn't come to know about that, कि उन्हें पता ही नहीं चला कि उन्हें लूटा गया है। It is a time I did some real work. I told myself I am out of practice, and if I don't take the money, he will only waste it on his friends, and after all, he doesn't even pay me. Well, it is time. ये time है. I did some real work. मुझे कुछ real work करना चाहिए. So Hari decided that he would start with some real work. Now he had not robbed anyone for a long time. उसने किसी को भी नहीं लूटा अभी तक. I am out of practice. उसे अभी practice में भी नहीं है. He has
also justify his act of stealing earning money by telling himself that he didn't steal money, कि उसने अभी तक चोरी नहीं किया है. If I don't take the money, अगर मैं पैसा नहीं लेता, he will only waste, वो सिर्फ वेस्ट कर देता on his friends, अपने फ्रेंड्स पर. After all, he doesn't even pay him, और वो उसे पे भी तो नहीं कर रहा. And he also thought that he had the right over the money because he was working for the Anil and he didn't even pay him for the work he used to do. Even उसको पेमेंट भी नहीं कर रहा है जो काम वो उसके लिए कर रहा है.